LS 5.3, se va sin fallas el cilindro. Cambiamos cables, bujías y lavamos inyectores. Un cable nos estaba brincando la corriente, entonces tuvimos que cambiar el juego de cables. Aquí tenemos nuestro contador de misfire, cilindro 1 al 8. Como pueden ver, ya no tenemos fallas de cilindro. El motor estable completamente, marcha mínima 630 revoluciones por minuto. Chevrolet Silverado 1999 LS1.